Раьза хийла шо, мехкахой, керда шоай выпуск эфире. Тахан шун теркамга. ХьатӀадоагӀача шера федеральни бюджета проект йоацаш Совет Федераце дӀайихьача кхетаче дакъа лоацаш хилар мехкда Евкурнаькъан Юнус-Бек. Тахан эттача хатарах тхов кӀийле йоацаш басар Буро-КӀал баха безам. China Express цу маршрута туристаш хӀанз ГӀалгӀай мехка хьакхаьчаб. Кертерча шахьарера дӀаболабир цар вай мохк бовзара никъ. 2018-гӀча шера федеральни бюджета проекти, иштта цу хьакъехьа 90-гӀча е 20-гӀча шерашка кхоачашде лерхӀар доацаш, Россе Федераце Совета Федеральни Гулламе дӀайихьача кхетаче дакъа лоацаш хилар мехкда Евкурнаькъан Юнус-Бек. Ший къамаьлагахь региона кулгалхочо теркамга яьхар региональни бюджет оттаеш а, из кхоачашъеш а хӀара субъекта хьалхашка нийслуш йола халонаш. Федеральни бюджетара хьахьожадаь ахча доацаш, юстара яха езаш нийсъенна моттигаш бюджетни, иштта коммерчески йоалагӀа айдача ахчах дӀаерзаю. Из бахьан долаш декхаре йола дукхагӀа йола регионаш. ХӀаьта цу хьакъехьа де йиш яр нах балхара дӀабахар е солен ахча республике хьахьожадар да. Иштта теркамга яьхар цо республике дешара учрежденеш хьалъяьчул тӀехьагӀа нийслуш йола халонаши, онкологи йолча наха молхашца кхоачам бе вӀаштӀехьа ца далари. Региона бюджет белгалйоаккхаш цу дешашта терко яр дийхар мехкдас депутаташка. ХӀаьта Евкурнаькъан Юнус-Бека лоӀам а, цун дехар а Совет Федераце доакъашхошта дӀаийцар. Бокс оалача спорт ГӀалгӀай мехка дегӀайоалаяр доацаш, кхетаче дӀайихьар мехкдас Евкурнаькъан Юнус-Бека. Региона кулгалхочо ма аллара, футбол дӀаяьлча, спорт куц да дерригача дунен тӀа дукхагӀа даьржарех лархӀар. Цудухьа алсам баккха беза, аьлар цо, вай республике из дегӀайоалаяра болх. Кхетаче дакъа лоацаш хиннача бокса йолча Россе Федераце генеральни секретарь волча Кремлев Умара яхачох, вай республике уж бахкара бахьан бокс дегӀайоалаяр долча даькъ тӀа цхьана къахьегар да. ХӀаьта цу хьакъехьа эшача оагӀув хьалоаца баший, аьлар региона кулгалхочо. Цу гӀулакха дӀахо къахьегарах йола план оттае, аьлар мехкдас спорта волча министра хьалхашка. Бокса йола клубаш вӀаштӀехьа яхар а, цу спорта лаьрхӀача республикански зале яхьаш дӀайихьар дош а тахка, аьлар цо. И сейчас ещё олимпийский бокс, мы больше не говорим любительский, теперь у нас олимпийский бокс и профессиональный, это одна федерация стала теперь. Вот, занимается, потому так как профессиональный бокс, он начинается от олимпийского бокса. Вот, и сейчас задача, ездим по регионам, обсуждаем совместное взаимодействие, где, чтоб поднять бокс уже на другой уровень, потому что он, если взять по всему миру, это на сегодняшний день, ну, он уступает только и то, когда футбол, чемпионат мира или Европа по популярности. Семинары и ездить по регионам тоже. Вот, нам хотелось бы, чтобы вот личная ваша как бы поддержка, именно касаясь по боксу, чтобы вот с федерацией здесь чуть поменять ситуацию по поводу популяризации и самого развития бокса. Какая-то задача, установка должна быть тренером. Для этого мне надо помочь. Ну, у них должна быть жёсткая установка. К какому-то эпизоду они должны выйти в какой-то весовой категории. А то у нас получается, что мы там мало-мальского даже чемпиона России даже близко нет. Мы же там в этом плане, я говорю, мы провалили любительский бокс. Вот здесь уже смотрите, составьте план, как мы видим, уже согласуйте там совместно там. И по, как мы тогда совмещаем тех же боксёров, если кто-то желает там в профессионалах выступать, может, как он получать лицензию в олимпийском виде, да? Да, они лицензию получать должны, и промоутеры, и боксёры, все аттестацию проходить. Как мы развиваем непосредственно, давайте там, есть сегодняшние топовые бойцы какие-то у нас есть, боксёры. Как мы им тогда индивидуальную тренировку ставим, начиная от СКФО, чтобы они выходили там уже на другой уровень уже. Вот таких там. Пусть это будет по три человека там в каждой весовой категории, но чтобы ими отдельно, индивидуально занимались тогда. И следующий вопрос, как мы клубы развиваем. У нас вот по линии М1 есть хорошая практика, дорога в М1. И здесь тоже там посмотрите, чтобы как минимум четыре там промежуточные соревнования республиканские мы проводили. По боксу тоже. Это надо делать. Это должна делать сама федерация. Это даже там вы, как Министерство спорта, почётный гость там приглашён, а это федерация делает. На базе любого клуба четыре соревнования. Если эти бойцы будут хотя бы четыре соревнования в год проходить, А вы там приглашаете из соседних регионов всегда. Почему нет? Вот у вас и получится хорошая там практика. Тахан Ӏуйрийна 7 сахьат доаллаш Буро кӀал бахача Ӏумарнаькъан цӀенах цӀи яьннай. Дукха ха ялалехь массадолча цӀеношка дӀа-хьа яьннай цӀи. Хатар хиннача метте саг лозаваь хӀама дац, амма бакъда чуӀе моттиг йоацаш бисаб ялх берах латта дезал. Хатар хилара бахьанаш тохкаш да хӀанз. Ягача хӀаман хьакхетарцеи из бахьан долаш корзагӀбовларцеи дӀайолаелар Ӏумарнаькъан дезала юкъе Ӏуйре. Фусам-дас Юсуп яхачох массаза санна боагӀа тӀара свет ӀойоаӀаяь, ший гӀулакхаш де лехаш хиннав из. Цул тӀехьагӀа цхьан комнатера урагӀа кӀур бӀаргабайча кхийттар цӀи хиннилга. Дезал арабаьхаб, цӀера кӀалхарбоахар бола бовзанчаш хьабийхаб Юсупа. Минут десять восьмого яр из, света вспышка хилар, резко цхьа ток Ӏоткъаьча из. ТӀаккха хӀама дар со се чу ванна чу ваьлар. Цул тӀехьагӀа минут 15, где-то восьмого, после этого 5 минут йоаллаш, хозяйка аьлар, тхов боагӀа. Со хьаьрикхаре латма боагӀаш бар-кх со. Из положение яр-кх укхаза. ХӀама дӀахо успеть де, хӀама де должна. ХӀама хьаьрикха успеть динзар, каьхаташ, ахча, хӀама гисар, чу дисар, чу дисар. Фусаме мел хинна хӀама йоагаеш, цкъа ший массехк минот ялалехьа даьга дӀадаьннад. Дезал шоаш а, царца лоалахой а вӀаштӀехьадоагӀар мукъагӀа кӀалхаръяккха хьежаб. Бакъда дукхагӀа йола мел йола хӀама цӀера кӀалнийсъеннай. Цу метте хьатӀакхаьча МЧС болхлой цу сахьте цӀи дӀайоае айтаб. Уж хьакхачалехьа тховнга кхаьча хиннай цӀи. Фу бахьан долаш из лоттаеннай, хӀанз а ховш дац. ЦӀи саха дӀа-хьа яхай. ТӀаккха дукха йоккха ущерб хиннай укх наха. Уж дукха хӀама ягай, цӀенош полностью даьгад тӀаккха. ТӀехьашкара цхьа техстанци йоал, из кӀалхаръяьннай, цу дӀатӀаяьннай цӀи. ЦӀи дӀаяьнначул тӀехьагӀа чухарца боацаш эггара хьалха тхов вӀашагӀбаха айтар МЧС викалаш. Болх дика дӀахьой а, геттара сиха бу цар. Цхьа минот ха йоае йиш яц цар, хӀана аьлча юха лоттаялар тарлу цӀи. Ер юхе йисар, хӀанз тхов хьалбоахаш, цу юкъе тов, хӀама дӀаена йоацаш хӀама метташка хий дӀатоха деза. Из хий дӀа ца тохе, из усадкашка йоагӀа лотталургья, из лотталой йоагӀа опять цох бӀарчча цӀи хьахургья цох. Из обязательно дӀайоае еза я, хӀанз тхо йист Дала доаккхаш да, Дала аьнна дале. ЦӀи яьннача метте вера хилар моттигарча администраце керте латар. Моттигера Ӏаьдала гӀо де хьожаргва, аьлар цо укх дезала. Тхоай мухӀл район подключить даь, правительство подключить даь, проинформировать даь, массанена мишта хиннай, фуд малад, акт, вон, ди новкъостал дукха тхоашта могаш тайпара. Тхоай аьттув болча тайпара. Таханарча дийнахьа чубаха цӀадоацаш бисаб Ӏумарнаькъан дезал. МалагӀа бахьан долаш цӀи лоттаеннай ховш дац. Бакъда из гӀулакх дохкача юкъе гаргара нах болча баха беза ба цар. Танганаькъан Микаил, Албошнаькъан Руслан, Дидигнаькъан Мухьаммад, «Кертера хоамаш». Ха-оттам шелбаларга хьежжа паччахьалкхен организацешка, иштта нах бахача дукхаза вӀаштӀехьадеча цӀеношка йӀовхал лоаттаяра долча гӀулакха къаьстта терко еш я вай республике. Цу хьакъехьа бола болх республика массайолча шахьарашка а, районашка а ялх-ворхӀ бутт хьалха дӀаболабаьб. Духхьал МагӀалбике 9 процент кхоачашдаьд бахархошта йӀовхал лоаттадара духьаш дола белхаш. Уж мишта чакхдаьхад хьожаш хилар тахан МагӀалбика администраце викалаш. Царца хилар тха корреспондент Ебердаькъан Хади. Цхьаккха хьовзам боацаш дӀа-яхьа езаш я вай республике отопительни хан юкъ. ХӀара шахьаре, юрте наха ханна йӀовхалца Ӏалашъе кийчлуш ба бехктокхаме викалаш. Тоаеш а, хувцаш а латт дукхаза вӀаштӀехьадаьча цӀеношкареи организацешкареи котельнеш. Масала, МагӀалбике отоплени хьалоттаелча, шоай даькъ тӀа тӀехьара кийчо езаш ба болхлой. Теплотрассаш тхоашта могаш ремонташ яь кийчъяьй. Болхлой подготовлены ба тха. Тахан тӀа газ хьалой, хьалотта йиш йолаш я котельни. Ши котельни я МагӀалбике йӀовхалца Ӏалашъеш. ТӀехьарча масех бетта совцадеш дац укх хана юкъе кийчо яра белхаш. Шахьара юкъара метте отоплени лоаттаеш йола котельни хӀанз кийчъя. Деррига котелаш тоадаь, хьалотаде мара ца дезаш да. Ер котельни полностью на автоматике я. Цкъа ключ повернуть даьчул тӀехьагӀа ше дӀа а бов, ше хьалоталу. Просто наблюдать де мара ца дезаш. Таханарча дийнахьа 90 процент болх йистебаьккха яьннай йӀовхал лоаттаеш йола шаккха организаци. Октябрь бетта хьалхарча деношка шахьара деррига цӀеношкара хий хьачуозаш йола система мишта я хьожаш ба болхлой. Иштта МагӀалбикера цхьацца йолча урамашка ремонтни белхаш де дезаш ба уж. Линешта хий чухецаш, моттигаш, хий чухецаш да тхо тахан, опрессовка еш да тхо цу линешта. Подвальни помещенешта проверкаш яь яьннай, колодцашта проверкаш еш латт хӀанз данное время аварийная служба. В принципе, тхо уже кийча да к отопительному сезону. 42 цӀагӀа шин берий беши, школеи масех организацеи отоплени йоагаю цу котельнешкахула. Болх дӀаболабе уж кийча йий хьожаш ба администраце викалаш. Отоплени йоацача хана бераш малагӀча хьале деша хьажар духьа дешара учрежденешка баха хилар уж. Арадаьннад тхо отопительный сезон, хьажа по школам, по садикам, тӀаккха отоплени, котельни кийча я аьнна даьр, болх хьабе моттиге. ХӀанз гуча тайпара укхаза проверка йола, е ма яй, хьажа ма хьажа ди, начальник по ЖКХ хьа ма аьнна ди, е болх моттиге кийча болга, утечка йоацаш, проблема йоацаш вопрос хилац, потому что за всё это время екъа лаьтта трубаш хий ма кхийтинге мокх тӀа юш, тӀаккха хий Ӏодода, дӀабахе, ахар болх хьабу сах бадар яхача, вӀаштӀехьа ма даьннинге. Отопительни ха 15-гӀча октябре мара ювца ца лой а, ха оттамга хьежжа хьалургья йоахал. Цу сети технически эксплуатацега далча, масех дийнахьа 8 градусал лохах шийла лаьтта яле, отоплени хьаллатте бокъо я. ХӀанз латтача хана геттара эрг болаш беце а ха оттам, синоптикаша яхачох, дӀайха денаш а кхы а хургда укх шера. Дибирнаькъан Хади, Хьулхой Жарайда, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Къамашта юкъера лорий ди да тахан дукхача мехкашка дездеш. УнахцӀено лораяра йолча дунен организацеи доазув доаца лораш оалача гуманитарни организацей лоӀамах белгалдоаккхаш да ер ди. Цар професси эггара къаьнагӀа а, наха эггара пайдана ягӀа лоархӀаш я. ХӀаьта вай хӀаране декхар да лорий къахьегама хам бар. ГӀалгӀай мехка укх тӀехьарча шерашка дукха гӀишлош хьалъяьй наьха унахцӀено лораяра лаьрхӀа. Духхьал укх шера вай республике масех дарбанче хьайийллай. «Единая Россия» оалача партица дӀахьош йолча федеральни проекта тӀатайжа, деша ха йоацача берий гӀулакх дувцаш кхетаче дӀайхьар Дабий-Юрта. Цу хьакъехьа даь-ноаной мел хиннача хаттарашта жоп луш а, дӀайоашшар цу метте юстардоаккхаш бар Халкъа Гуллама депутаташи, дешарахи Ӏилмахи йолча министерства викалаши. ДукхагӀдола латкъамаш лаьрхӀача фусамашка бер дӀатохара йола электронни аргӀа массаза а хувцалуш хиларца дувзаденна дар. ХӀаьта цу гӀулакха бехктокхамерча викалаша малагӀа жоп далар довзийт вайна Муталнаькъан Нажмасари. Цхьа ахча я Кергнаькъан Заринас ший зӀамагӀа вола воӀ электронни аргӀа дӀаоттаваь. Укх шера сентябрь бетта берий беша ваха везаш хиннав из. Бакъда МФЦ хьаяккхача спискага хьажача, 2030-гӀча шера мара яц кӀаьнка аргӀа. Цхьа ха яьннача хов со хьажача, 2019 год латт. 4 шу даьлча, дачал со раьза яц, хӀана аьлча могаш воацаш кӀаьнк ва са. Цунца, цун дарбеи леченеи дӀа-хьа яха еза са. Из кӀаьнк ваца моттиг яц са. Из хаттар кастлуш юстардаккха аьлар комиссе. «Единая Россия» оалача партийни проектага гӀолла тахан Россе 72 регионе дӀахьош да даь-ноаной тӀаэцарах хетаяь дерригароссийски ди. Деша даха ха йоацача берашца дувзаденна хаттараш дашхара хетаяь я из акци. Ну, тахан детский садикаш вай низаш тайпара кхоачам болаш яц вай. Цудухьа цу чу дӀаоттаве аьттув боал могаш доацаш бер, инвалид дале, сирота дале, или дий хьона Ӏаьдала болхлой, правоохранительни органашта балха тӀа венна хилча, Дала къахетам болба царех, цар дезалхой. Цу мо наха дий хьона гӀо де аьттув боал тха, новкъостал де аьттув боал. Балха моттигаца Ӏалашо яр дехаш енай Арчакхнаькъан Аза. Укх шера гӀалгӀай лорий колледж яьккха яьннай из. Цудухьа ший профессех болх лекх цо. Ала деза, укхаза цунна аьттув баьннилга. Коррекционни школа-интернат лорий еш эрш, хана юкъа цун говзал гучайоаккхаргйолаш, цига болх бе аьлар Азайга. Единственное, хочу вас предупредить о том, что у нас испытательный срок идёт на 3 месяца. Как вы справляетесь с возложенными обязанностями. Там уже дальше от вас зависит, насколько вы у нас будете долго работать. ХӀара хаттар дӀахо дош хургдолаш шийна дӀаязду дешареи Ӏилмани министро. Цо яхачох, хьалха шоай дехараш дахьаш ихабац даь-ноаной. Белгалъяьккха хӀара проблема юстаръяккха хьожаргба шоаш, аьлар цо. Все обращения, которые были сегодня от граждан, будут рассмотрены и им даны ответы в письменном виде. КӀезига дац даь-ноаной хаттараш. Электронни аргӀаца доацараш, дукхагӀа вахара моттиг хувцарца, деша даха ха йоацача цхьан берий бешара кхыча учреждене дезал дӀачубаларца дувзаденна дар цар латкъамаш. Царга ладувгӀарал совгӀа, цхьаццадараш цу метте юстардаха аьттув баьлар. Баьхкача наьха хьашташ кхоачашде вӀаштӀехьадаьннад, шиъ-кхоъ саг балха оттаве, детский сад, очередь гӀулакха цхьацца балаш, цхьацца вопросаш хинна, вопросаш решить де, царна кӀезига хьехар де, дӀанийсача наькъа тӀа баха, мишта из вопрос решить де да ала вӀаштӀехьадаьннад. ТӀаккха кхы дӀахо местни администрацешца цхьацца къамаьл хургдолга, детский сад йоацаш йола населённый пункте электронную очередь завести мишта е еза, е езалга, из а болх хьабергболаш, цхьацца решенеш принять дергда оаха. Даь-ноаной тӀаэцарах хетаяь дерригароссийски денца ийза дӀахьоча акцеца аьттув лу регионашкара деша даха ха йоацача берий учрежденешка латташ долча кхоачамбоацарашта бехктокхамеча викалий терко тӀаоза, уж юстардаккха. Муталнаькъан Жимсари, ТӀумнаькъан Светлана, Чехкинаькъан ГӀапур, «Керда хоамаш». Геринара эскаре Ӏамал де тӀахьехарах бола болх дӀаболабаьб ГӀалгӀай мехка. Укх наькъа Ӏамал де белгалваьнна 200 саг ва. Нийсса ахаш дукхагӀа ба уж баьццара Ӏамал дар дӀахьош хинначарех. Вице-премьер Довбикнаькъан Зияудин яхачох, мехкдаь а тӀема комиссариата лоӀамах совдаьккхад из таьрахь. Иштта тӀадехар цо вай кегий нах бӀухой декъара тайп-тайпарча тӀема доакъашка Ӏомадеш хургболга. 12 эзар гаргара саг ва вай республике эскаре ваха йиш йолаш. Иштта белгалдаьккхар цо шоай лоӀамах баха гӀертараш дукхагӀа ба аьнна. Белгалдоаккх, цу гӀулакха хьакъоастабаьча кегийча наьха хьалхара тоаба октябрь бетта юкъе кхачача новкъабаргболга. ГӀалгӀай мехка хьакхаьчаб «Чайна Экспресс» оалача маршрута туристаш. Ерригача Къулбаседа Кавказе гӀолла чакхбоалаш, хӀара регионера сийлен моттигаш зувш, къаман истори, культура, оагӀонаш теркалъеш, иштта дӀахьу цар Къулбаседа Кавказе гӀолла шоаш дӀаболабаь никъ. ХӀаьта вай республике гӀоллара экскурсе хьаьшаш Наьсарерча сийлен мемориалера дӀайолаяр. Царца хилар тха корреспондент Могушнаькъан Залина. «Чайна Экспресс» оалача туристически маршрута пассажираш московски поездаца Наьсарерча аьшка машен наькъа тӀакхаьчар. Къулбаседа Кавказа бӀаргагой чам болча 30 сагах латтача тоабано Москве дӀаболабаьб шоай никъ. Наьсаре кхачалехь Ростове гӀоллара экскурсе еш цхьа ди даьккхад туристаша. ГӀалгӀай мехка къаман даарца тӀаийцар «Чайна Экспресса» хьаьший. Ой, какая вкусная. Спасибо большое, девочки. Света. Очень вкусно. Спасибо. Как сказать спасибо по-вашему? Я вам расскажу, баркал. Баркал? Ага. Баркал. Ой, замечательно. Дагалоацами сийлени мемориалера дӀадоладелар экскурсионни ди. Тайп-тайпарча сийленашка гӀолла хьаьшашта вай къаман истори довзийт царна хьалхабаьннача экскурсоводаша. ГӀалгӀай истори ширача заман денз хьадоагӀаш долга тешал деш ба хӀара мемориальни кхера улг. Без приказа, без приглашения командующего ингуши решили напасть именно в лобовую, 500 всадников на железную дивизию кайзера. Деррига дувцарашта юкъе Кавказски дика дивизех долча истори тӀаэцар Ризатдиновай Ольгай Тарко. Дукхаза хезад шийна, аьлар цо, цу цӀихезача лоаман бухьех, бакъда иштта дукха бацар цунна ховш хинна хоам. Цкъарчо бӀарг тӀаотташ йоацача укх вагончика истори дар йоӀ ца цоьккхаш. Очень произвело огромное впечатление, если учесть то, что даже гид, который нам всё это рассказывал, рассказывал всё это также со слезами на глазах. Это настолько впечатляет, что люди до сих пор, хотя на давность событий несмотря, да, переживают за историю своего народа, за историю своего государства. Это очень, на самом деле, пропитываешься вот этим всем. Укх шера шозлагӀа никъ беш я «Чайна Экспресс», хьалха баьсти хиннай из. ДукхагӀа маршрут атта хиларах раьза хул туристаш. Кавказе гӀолла го боаккхача юкъа йоккха программа я царна лаьрхӀа кийчъяь. ХӀара шера российски, иштта кхыча мехкарча туристий чам хул цу экскурсе дакъа лаца. Аьшка машен наькъа туристически круиза инициатор ГӀалгӀайче я. Советий Ӏаьдал долча хана Кавказе гӀолла дӀа-хьа ухаш хинна туристаш ийца долх поездаш. Цу хана санна хӀанз российски къулбехье йовза аьттув ба туристий. С каким трепетом относятся к своей культуре, к своим героям, вот, ну, как вот, к своему народу, и вот всё это рассказывают, знают, и как-то мне кажется, что многие, не все народы способны поделиться своими знаниями о подвиге своих предков. Вообще очень красивый комплекс и впечатляет действительно. Эсси чӀоже гӀолла ГӀалгӀайчен лоам баха безаш ба туристаш. Цига Эги-Кхал, Тхабаьрды, иштта кхыйола моттигаш йовза йиш хургья царна. ДӀахо Боротта, Шолжа-ГӀалий тӀа, Дербенте, Минводе гӀоргба уж. Могушнаькъан Залина, Зурабнаькъан Рамзан, «Керда хоамаш». Хьамсара мехкахой, кердача хоамий выпуск цу тӀа чакхъяьлар. Шоана баркал тхоца хиларах. Бийса даькъала хийла шун.